phong do nai lo chu. Henge, apha e na, che hon tange. Keini jan la khat le ni jong hung ngai le, phatin an liam hon ta ne. Ngai le o. Pao me, mangpha. Tuibong traffic point ahi tan, Tuibong traffic point a pat na, Chana Gamla ham ti chu ana ve uvin lang. Keini samkaina mun hi ka phah diu. Kan vetsah ding ahi e. Sao behseh. Sao behseh ham. Ti ngal mu ta ko ni. Building hilai pat na veilang kai a. Tuibong lang a pat na, Tuibong a pat na hung le veilang kai. Ahin, building chu kigal mu tai, ahin la. Gari tam jeh a chu phat chomkhat lut ding ahin. Ana nga ham ham uvin lang. Chulai hi Ideal Nursing Home. Chule PC Nursing Home kiti ho phat na hin. Hiche bana hi Chilang kho pi tang pi hospital. Samaritan. Samaritan. Samaritan Hospital ahin. Abana hi chule building chu kimu tai. Tai hi. Tai hi. Gibeon. Bijang, chila hi tam. Bijang Phuto, Bijang Phuto, ahin la hi na. Abana hi, Bijang Phuto ahin, abana hi abana hi chi le chi building kang hi na. Building kang hi. Aban ko ga vetsah chu kimi oil pump um ahi na. Aban hi oil pump um ahi. Ai, ani, bana koi hala. Nang hiche lai lampi um lou na. Alo. Tara lai chu. Chulai hi, Bijang Khuto oil pump ahin. Bijang Khuto oil pump amasa hi furniture khat aumin. Get Style Salon. Ai chia. Nang insung hung lut le nong ken ji. Na phone ko ko do lo lo ji la. Kan phone in. Switch off or not reachable ya la. Network ai sa. Biham. Tuibong traffic point a pat a kan kap phat a na. Tunia ni khat ni ka phone an phone doh jo lou jo. Alou sang ma jo an phone doh na na a, ahung hol han le. Amun chai le lou chai ki ni ma ka na le. Amun an doh vana amun dong tam in tin le na. Chikan bol han a. Nang ni ja la chikan ni amun ni he kha. Khat cho ka signboard ni na neo ba. Cho a ke mi building a hung ke ki bol le na. Ki ka signboard neo cha na ta u. Ki mu ta lo cho. Tua kichehsat a kan sei hon hi a. Nikhat nia, ni ijat jou a na sop u ham chi? Ni ni a put jou a. Hair color a nu a, na kaipi jou a chu. Ni ni a put a, chu jou a na sop lha na. So, ngai kichi hin tua hi Kimin sam an kisop di hin. Chi masang chun chi anei nu, abol nu ti di ham. Heo na min ipi ham? Rebek. Rebek, ama Rebek, ipi ho ham ho kibo ham? Kei hi Mate. Mate, Rebek ho, Rebek Mate. Aman lai a hon ahin, Kimin jong ajo a, chi masang a video chun, anop dan ahilou le, amahon abol u, alunglhai dan jong asei tan. Tua hi aman ho jong asei hi tolhon a, aman abol chu 7000 ahile, 500 discount abol a, 6500 pe ahi ti chu kicheh tah in ahet u ahin chule. Tua hi akibol nom koi tabang um ahile, ken hiche ho lang hi kahet them lou ahi jeh chun aneinu hin. Hitia hi kipan thei ahi chule, hiti dungjuia, hiti ding ahi ti ho hi, neokhat viewers ho het thei dingin details tiuvin achamkim tah in chomcha hijongle donbutna hitia hi nakibol thei u, hijat a pat a hi kipan, aban hiti ding ti ho, neokhat nei seipeh leu chun kati e ho. Ipi lam pang pa. Chilai samkaina. Samkaina dinga. Samkaina hi keiho hin L'Oreal a toh Schwarzkopf a kakoi u hin na. Ache sam akai jangna hi L'Oreal a vang chu 2000 starting ahin, Schwarzkopf a chu hile 3000 starting ahin. Smoothening ti jong um in na, perming sam suhkil ho jong um sohkei in. Tua keiho perming a hi velocity ho kakoi pouvin na. Velocity khu hile sam asuh dry chu. Tua keiho koi hile sam dry chu dry lou, eima natural a akil banga khu na. Hiche ho a jong khu um thei. Chuti kichai le keratin dong hi ajat jat kakoi uvin, Brazilian kakoi uvin, Jap kakoi uvin, Jap organic, chuti kichai le QOD, Beauty Grace ho jong kakoi uvin, chuti kichai teng le Botox jong kakoi uvin na. Hiche ho jong chu aman hi aboncha kena kibang hih in. Tua QOD ho hi le 5000 starting ahin na. Jap organic ho, Jap ho hi 3500, 4000 ho a kipan ahin. Tua hiche ho hi le, ga kiti le, keiho thil product koi pa hi K9 ho banga, eiman certified ahilou a le chun a product hi kikoi thei lou. Tua QOD ho na, Botox ho keiho koi pa hi. Ai, chuchu hitan, hair color a hile L'Oreal toh Schwarzkopf a kakoi uvin na. L'Oreal a hi starting point hi 2500 ahin, Schwarzkopf hi 3000. Chuti kichai le skin care langa hung kiti a le Aroma jong kakoi thou nauvin, Genot na pa hi hile, ama hi ginseng pang ahin, ginseng kiti le tua fruit lang ngen changa hung kisem na. Mi allergic nei ding ti ho, hiche ho chu imacha side effect umlou. Ama hi pura natural ti ti ta chu. Ahivanga anatoh vang chu ol jep ahivanga, any skin type ma hithei. Ti chu sensitive skin ho dinga jong na, akhohna umlou. Chuti kichai ding lam ho a hi, hoi jong ahoi ahoi ga kiti le tulai Korean te in a, angaisan pen u ginseng, hiche saruk ho, grapes ho na, hiche ho a kona hung kisem ahin. Hiche jong hi certified hilou ho vang chun akoi lou. Facial hi vang a na, Genot na hi. Chuti kichai le O3 plus vang chu atamjo in jong hem thou mai thei tin O3 plus a jong hi a variety chom chom kakoi uvin na hiche O3 plus a jong hi. Hiche Genot hi hile certified ngai, certified lou ho chun na, koi thei lou. Hiche O3 plus ho jong hi, hita hi ama vitamin C ho, power brightening ho na, achom chom anti-aging ti ho, acne, changthit tam nei ho a dinga jong na, aboncha kia um sohkei. Chuti kichai le tua keihon adang facility kanei kit u hi, bleach ho jong kabol, waxing a jong normal toh, normal lou a jong kanei u na. Manicure, pedicure ho jong um, chuti kichai teng le wellness vang hi tu tadia hi keihon kakah lhah u ta na, ajeh chu staff kakoi talou. Makeup jong, bridal makeup ho, light makeup ho, party makeup ho kabol sohkei u. Piercing ho jong kakoi u na. Chuti kichai a beauty care a hi eyelash extension ho jong na, kakoi u. Tua, adang dang ga kiti le body spa a hi, kol ho vang chun aha bol u a, eiho lang hin aha bol u ham vang chu kahet lou, body polishing ho na, ubtan ho ti ho hi aboncha kia hiche ho jong chu kabol kit u. Full body a. Tua ubtan ho chu ga kiti le kol ho na kichen di kona, aieng ham khat anu tabang ho khu na, ahivanga aieng chet lou hicha chu eima natural ingredients a khu, hicha khu aboncha kia whole body chu kibol a themkhat, eiho nisa gari neo ham khat iga tol a, ikhut akah den in khu la na, hichu a dinga khu aphat na pha kit. Suntan ho na, hichu ho tabang ho dinga khu. Aphai, chamkim tah in nasei in. Ale, heo nangin, hitabang hiche natohna hi iti a pat a, nanunga a pat a? Kanunga lai a pat sa kabol na, tua hi 17 years nung hin kata. Nabol a pat a? Kabol a pat na. Chulai tilou a hi mun dang dang ijat a nana bol am? Hiche lai tilou a hi nidang a chu phai a kana bol hi a na. Phai a khu kei khun, Mi noiya kana toh le le hi a na, mi noiya toh kiti le, amasapen a chu ken training kan chai chai a hi, Pampers a kana toh a, chi kichai a, Pampers ka toh chai nunga, tua, Mantripukhri a Zara a jong kana toh a na. Chi kichai a, White Pearls dia, Keishampat na ka toh kit na, chi kichai a. Achaina pen a chu hichi lang ka hung toh masang jep ma chu, WT room a ka toh a, hichi lang a ka hung toh. Oh. Boi na lap man lou hina na? Boi lap masang jep ma. Ka hung toh. Na vangpha e. Na. Boi nei lap lou chet ti ta. Asung hi sot tah ka nga nei phatsei uvin. Na jinu kichai sotpi na nga jou ve na ti uvin. AC um jeh a hi ke. AC um jeh a hi nom tah ka nga jou hin. Na nupa uva na hung uva, na jipa u lai hin kichol jongle nom tah na nga thei u. Lai hi lunglhai sel a na nga thei. Chule ipi ham, adang vetsah thei hichi lai hi kichai lou na kimi. Adang in vetsah o, lang, lang ipi ham. Facial bolna jong ati u la ham. Facial room. Hichi hi sam na sop na diu hi a. Facial na bol diu. O, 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 o. Chang. Chi lai hi pedicure le manicure bolna na. Chi lai lang chu kitchen na. Chule, i lut le, chi um a. Dei to a chu lang da sang facial na bol diu le. Oh. Hichi lai hi facial room dia na. Hichi room khat dia, hichi langa hi room khat um kit na. Ana hong pan. Hichi lai facial na kibol ding. Hichi room a um in. Abana. Hichi lai room facial room a. Oh, mun nia na koi na. Ahoi e. Slam facial. Amun nop dan dan hi. Alingsel e. Okay. Tua hichi ka product ho ho na. Hichi a pen hi, hichi le aroma hi ta ya, aroma vang chu common hi ta ya, hichi Genot pen hi la na. Hichi Genot pen hi tua ama a hi ga kiti le, ginseng pang hi a na, ipi jouse, Krebs ho toh ipi ipi, ei ho thei thu ti di ham na. Hichu a natural a kisem hichu. Natural a. Hia um chan dan hi, phai sunga na bol ho toh customer hi tabang a ma vat lhem em lai hi. Hichi langa vang chu vat jep chu, phai sung toh te dinga chu na. Phai sunga vang chu mi tam jep ya, mi me he ho ko kisem tam ya na. Hichi kichai le, hichi lai a ka product ho ho hi. Ahoi thei. Thil chu. Anoi lang hi hoi tan kha. Thil lingsel a dei dei. Hichi lai hi le makeup section hi a na. Makeup. Ka makeup section hi ka sip chai nai lou jeh in tia, hichi lai light koi ding ho na. Ka sip chai nai lou jeh in. Ngo vo. Na kisih lou diu hi. Alhing kei in. Tuni ka nao dang ding jong ni ka on lou lai tau. Koi ham khat pa tu sei le. Tua ama jong hi na, nang a chu khat le ka sei hon chu khat a. Straight a kitai jing jing ta tua ama chilai pat chilai kan temperature jong, lai pat chu. Temperature a chom chom a na pe u na. Chilang sensitive. Nang hi hoi lou jat chu na, sin hat. Oh. Ti jong chom thei. Ti jong chu mi he thim lou ang khat a hi le na. Ai ti a chu ke a. Ahi chu tua temperature khat na in kai ahi a la chun anoi lang chu ajan sanga chu hung kil thei hi chu. Oh. Freeze a hung um le na. Ahi chu jat chu temperature kikhel lou hi a la chun sam kikai thei hi te mana chu imo kai le thei kit. Mo kai thei lou na. A generator jong um ahin. Ho poi, mit jong le, keini bol a jong mit nai vang a chu. Ka bol tho tho u hi. Kipat lam na di um poi. Kipat lam na di um lou hi. Generator hung gin masang in chai u hitin. Na gel sang uva, Hung lut leu chu na kikai masang uva jong na sam u mo jan mai thei. Hung lut leu chun i mel jong facial bol masang, ipi ham makeup i bol masang a jong na mo hoi mai thei u. Amun jong anom in. Hung uvo, hung uvo. Generator an thing uvin, ahung ging tan. Chule. Lai ho in tan ano. Nom e. Chule. Pai hethem dan chu. Pai, pi jong le, Kimi. Min ga soh tauvin kan vetsah ham tan. Athanom jousen, anoiya hi contact number ka koi ding, min contact lou chun. Keini jal a na che u jongle. Themkhat discount um ding ahi. Damsel lai kimu kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha. Nikhat nia, ni ijat jou a na sop u ham chi? Ni ni aput jou a. Hair color anu a, na kaipi jou a chu, ni ni aput a, chu jou a na sop lha na. Sop, sop. Bazar. Numei kihoisah a pasal jong kigenthei ahina chu kingah. Chong kithil chom hile asam u jong hi nam kit. Ama avei sip tona. Sam jong a, apu lal chu kaluchang anai ati jin a sam chu. Kei chu asao chana kadei. Aman apu jou lou. Asam ga hom kit lou lai, ga tam kit lou lai. Lhaijat nam khat alu dol a tou chu. Alu khu ho chu pol ha ha hi chu. Tua hi na na. Na na tua hi alu. Ha, ijat hi ding. Jingkah a hung le chun, shooting chip nang na jam dan nang video. Kei dau hi ve ta. Kei chun nang a, chu ahi di le chun, themkhat light makeup jong chu na ga bol le ka ti ham ya. Khulang seidoh lou lai hi ana, khulang chi ding lang le na. Phongdoh nai lou chu. Henge, apha e na, chi hon tange. Keini jal a khat le ni jong hung ngai le na phatin an liam hon tane. Ngai le o. Pao me, na mangpha.